וואסערע ראלע האט אקאדעמיקערס אין דער אידיש וועלט היינט? Well, אי צום גוטס אי צום שלעכטס האבן מיר א גרויסע ראלע וואלט איך געזאגט, דאס הייסט, דאנקען גאט נישט נישט אלע אידישיסטן זענען אקאדעמיקער, וואלט געווען ממש א בראך ווען מיר וואלטן געדארפט זיך פארלאזן אין אקאדעמיקער, אבער ווי איך האב געזאגט פריער דאכט זיך מיר אז אז די אקאדעמישע וועלט איז א ווינקל וואס סיי עס ציט צו מענטשן וואס האבן מער א נטיה צו אזעלכע אומרעגולערע באגריפן פון א אידישע קולטור, פון אידיש ווי א ווערט, און עס גיבט אויך רעסורסן, עס גיבט אויך רעסורסן, צייט, זיך צו פארנעמען פולצייטיג, כאטש טיילצייטיג, מיט אידיש און מיט אידישע זאכן, איז אין דעם זין איז עס זייער וויכטיג. אבער בין זייער צופרידן צו באריכטעווען אז אין די אידישע קרייזן וואס איך קען, די איבערגעגעבנסטע קרייזן, זענען די אקאדעמיקער א מיעוט. עס איז נישט, עס באשטייט נישט פון אקאדעמיקער. עס באשטייט פון יונגעלייט וואס שטאמען פון אידיש רעדנדיקע היימען און אנדערע יונגעלייט וואס אפילו אן דעם שטיץ פון דער אקאדעמיע האבן אנגעטאן דעם כח צו צו זיך אויסצולערנען אידיש. איך מיין אז אסאך פון די יונגעלייט אין יוגנטרוף שטאמען פון די צוויי סביבות און עס קומט זיי א געוואלדיגע יישר כח. ס'איז I mean עס איז גרינגער מיט דער אקאדעמישער מיט דעם אקאדעמישן גרעם אבער אבער עס וואלט געווען א שאד ווען עס וואלט געווען א צאצקע פאר אקאדעמיקער. איך מיין עס זענען דא אזעלכע וואס האלטן עס פאר א צאצקע פאר אקאדעמיקער. איך מיין אז אביעקטיוו זענען זיי סתם האבן זיי סתם א טעות. ס'איז נישט אמת וואס דער רוב מנין רוב בנין פון די איבערגעגעבנסטע אידישיסטן וואס קומען למשל אויף אויף אידיש וואך זענען אקאדעמיקער. פארשטייט זיך יונגעלייט אין גראדואיר שולע שפילן א היבש גרויסע ראלע אבער אבער ס'איז נישט און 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 צוריק גערעדט זענען דא אסאך אקאדעמיקער וואס לערנען זיך אידיש וואס זענען טאקע נישט קיין אידישיסטן און אינטערעסירן זיך בכלל נישט אין אזא מין צוגאנג האלטן עס פאר אן אילוזיע. יא, גאנץ פיין. אידיש איז א שפראך, מען נוצט עס אויף זייער אסאך צוועקן, מען קען זיך אויסלערנען אידיש גאנץ גוט און נישט נוצן טאג טעגליך, כאטש איך גלייב נישט אז מען קען זיך אויסלערנען אידיש טאקע גוט אן דעם וואס מען קען עס רעדן. מען קען נישט רעדן קיין שפראך, אז מען רעדט די שפראך נישט, קען מען נישט די שפראך. ס'איז נישט לאטייניש, זינט דער אידיש רעדט עס היינט צוטאגס, מען קען זיך געבן אן עצה ווי מען האט עס גערעדט, און אז מען קען עס נישט נוצן פליסיג, איז עס נישט פליסיג. אבער דאס איז א זייטיגע ענין. אקאדעמיקער שפילן א גרויסע ראלע, אבער דאנקען גאט נישט די גרעסטע. און איך זאג דאנקען גאט ווייל, פארשטייט זיך, אקאדעמיקער האבן זייער אקאדעמישע אינטערעסן, און איך מיין אז מיר קענען באפרוכפערן דעם שמועס אין אידישיסטישע קרייזן, מיר קענען צוברענגען, איך פרואוו צוצוברענגען מאדנע באגראבענע אוצרות וואס איך געפין אין מיין פארשונג, ווי עפעס צוצוגעבן צום שמועס וואס קומט פאר צווישן אידיש רעדנדיגע איבערגעגעבענע אידישיסטן, אבער אבער די שמועס וואס קומט פאר און די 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 איין פון די סיבות פארוואס די אידישיסטישע וועלט איז אזוי צוציעוודיג איז וואס דאכט זיך מיר אז דארטן געפינט מען גיכער מער נישט אקאדעמישע אידן נישט אקאדעמיקער וואס זענען ממש באהאווענט אין א ברייטערע גאמע אידישע פראגעס און אידישע פראבלעמען און אין דער אידישער געשיכטע ווי מען געפינט צווישן ווי מען געפינט ביי דעם דורכשניטליכן אמעריקאנער איד. און ס'איז דווקא אינטערעסאנט וואס זיי זענען נישט אקאדעמיקער און מען קען זיי האבן אנדערע אינטערעסן. דורך די מוזיק קומען זיי, דורך די צו אסאך שטארקע ליידנשאפטליכע צוצי צו דער שפראך אליין, דורך אידעאלאגישע טעמים וואס נישט אלע זענען מיר צום הארצן אבער פארט ברענגען זיי צו צו אידיש. און יא, ס'מאכט אינטערעסאנטע שמועסן דארט אין די אידיש שפראך. יא.